Io, au taumada meu vakamacalataki au mada. O yau o cei na sasaga oqo. Au dara tiko ga na isala ni veivakatuberi, veivakasalataki. Rua na board member tiko qori, rau wili tiko ga vakatamaqu. Ko rau tiko na board ni ka qo, au sega ni board member. Na noqu itavi ga au a bucina na kena sori ni kau. Kena teivaki ni sori kau ko sa mai vakavotukana tu qo, e. So, 12 tiko na mataqali, 11 na mataqali. Solevaki via taura toka e ono na vula vakacaca. Kena solevaki tiko na vakanananu me ra duavata na 11 na mataqali soli qele mai Dreketi, tikina o Dreketi, ena yasana vakaturaga o Macuata. Ko ira ga soli qele. Ka dua na ka au via highlight-taka na kena talei na sasaga oqo, ni levu vei keitou sega ni soli qele na mataqali keitou vola kawa bula kina. Dreketi e sa bolataka tiko dua na vakaraitaki. O ratou na wekai kei ni keimami veiwekani tu ga vakadra, o ratou kere veivuke taudaku vei ira na veiwekani vakadra me mai veivukei kena sasagataki. Ko sa mai vakavutuka. Misini, vakavinavinakataki tiko na misini ke e tolu tiko na, rua tiko na misini vovou. Ka levu na vakavinavinaka vua na matabose ni qele maroroi, na nodratou lomasoli kei na nodratou ciqoma na kerekere malumalumu e lako yani, na kena tuvanaki yani dua na ituvatuva ni kena vakailavotaki na misini. Da kila tu ga na misini sa sega tu ga ni o keda, e, o ira tu ga na vulagi. E vakavinavinaka na matabose cecere ni qele maroroi, ni lomasoli, ni lako yani o keitou tale ga ni keitou cakava tiko yani na sasaga, tiko tale ga na ririku. Baleta sega ni ka rawarawa ni da kerea vakailavo e dua na ka me rawa kina ni sotavi dua na gagadre vakabibi na misini. Rua na misini vou, dua na kena lori vou se truck vou, 12 wheeler. Qai rua tale tu ga na kena tolu, tolu tale tu ga na misini e voli ga i Viti. So rua na ka vovou ya, direct import mai, special order mai vavalagi, direct from the factory. E rawa duadua ga ya na veitokoni ni tabacakacaka ni matabose ni qele maroroi. Sa ka levu tu kina na vakavinavinaka. Vata kei iratou na tolu na misini voli ga i Viti, keitou a fikataka tu ga na silini e rawa me rawa ni sotavi tu kina na equipment, e, na operational capability ni tosotoso qo. Once we have the machine, then we talk about production. We cannot talk about production when we don't have the tool, e, and the equipment. So qo sega tale ni dodonu me qai so tale na complain. Na ka ga e masuti kei na gagadre tiko me solia tiko na Kalou na draki me rawa ni ratou bunobuno tiko na, bunobuno tiko na tamata cakacaka. We have to keep those machines sweat, right? Keep it sweat, keep it moving, me vaka ga na o ira na dau kabani ni waqavuka, ira na dau kau pasidia. Keep those plane up there to make money. Likewise, misini tou rogoca tiko ya, we want to keep them sweat. Me buno tiko na misini, rawa mai na kau, on tiko na production. E rawa ni saumi na ka dodonu me saumi. Vua na kena kau mai vakadinau na ilavo levu, na vakarautaka mai na matabose ka vakatale kina me tubu. Me tubu na sasaga oqo. Ka vakauasivi sara kena drodrovi iratou yani e 11 na mataqali era share, ra shareholder ni sasaga levu oqo ena vanua o Dreketi.